Texas. Ladies and gentlemen, this is your flight attendant speaking. On behalf of the captain and all the crew, we are pleased to welcome you on board Sol Pico, bound for roaring success with no stops, backups, or excuses for the sole losers. We don't have any parachutes, and the life jackets are not at their best. There are emergency exits, of course, one at the front, but most at the back. However, for the reputed artists, there is no way back. In case of depressurization of the cabin, we advise you to skip the mask and throw it at the nearest flight attendant. Just sit tight and breathe normally for once. Before taking off, make sure your head is screwed on right, your wheel is perfectly folded, and your critical sense in a horizontal position. Don't smoke, don't drink, don't blink, don't go to minks, and scratch if you want to win. On behalf of what remains of the captain and his tribulations, we wish you a pleasant flight and hope to see you very soon sitting in front of your screens, working to put the country back on its feet and not flying with us, dodging your responsibilities and wallowing in the possibility of crashing on foreign ground. Sentados con el cinturón de seguridad abrochado hasta que la señal luminosa se apague. A mí me encanta volar. Esa sensación de despegarme del suelo y empezar a atravesar nubes y tirar para arriba, para arriba, para arriba, para arriba. Oye, con lo bien que se está ahí arriba, yo tengo la sensación de que es casi, casi, no sé, como casi darle la mano a Dios. Pero el otro día me pasa lo típico. Se me sienta al lado la típica pesada, bolso para arriba, bolso para abajo, la ventanilla que no va, el aire que no funciona y de repente ¡don amblama! ¡Don amblama! ¡Don amblama, por favor! ¡Que a no puya! ¡Don amblama, que a eso pesa masa! ¡A no puya! Oye, qué fuerza que me apretaba con lo poca cosa que era. Y yo con la ilusión que me hacía en darle la mano a Dios y se la estoy dando a esta nana histérica. ¡Ding dong! Se apagan las luces de los cinturones. Perdona, yo es que vale mol. De fet, fa 20 anys que estic volant. És que sóc ballarina. I sóc del coll. Diu, vale, pues del coll vale, però bailarina... Yo ya la había un poquito mayorcita para esto. Digo, ¿y usted qué? Yo también soy coreógrafa. ¿Ah? Oh, esto me encaja un poco más. Bueno, total, le pregunto. ¿Y usted qué hace? ¿Danza clásica? ¿Danza jazz? ¿Hip hop? No, contemporáneo. Pero me lo dice así, así como con la boca así, pequeñita. Yo digo, tate, esta bailarina striptease. Total. Mira, perdona. A mi la por em dona ales. A mi la por em fa créixer. Perquè la por n'hi ha que assumir-la. Perquè el que no té por no té sang que les venes. Perquè la por t'entra per la vena i t'ix per l'ànima i el fa anar lluny, però ben lluny. Dic, però xica, que leiditas estan les bailarines de striptease? Si un poquito más y me recita Espinoza. Total, passa el carrito de les bebides. Se mete 3 botellitas de vino tinto del tirón. Y se queda Roque, pero cayéndole la baba y todo. Y yo me quedo con una sensación tan extraña. Me quedo pensando, pero, a ver, ¿ahora qué voy a ser? ¿Una planta? ¿Un cactus toda la vida? Ay, no sé. Le cojo la mano y pongo la cabeza en su hombro y me canto una canción. O se la canto. Para aligerar, para tranquilizarme. ¡Qué sensación más rara! Thank you.
quiere volar conmigo? There's somebody who wants to fly with me. Seguro que nadie quiere volar conmigo. Pues veñun. Vesten, pero veñun. Todo lo que pugues. Veñun de tú, veñun de mí, veñun del món y veñun de las nuestras bolleries. Siempre, siempre deixant estimar. Siempre. Pero vais del llit. Ben baix del llit, eh? Perquè dalt, no em deixaves pujar, no. Però jo com una gossa, com una bona gossa, sempre llevant el nas. Jo l'amor així no l'entenc. No li ho desitge ni al meu pitjor enemic. Mira, saps què faria? Me'n pujaria un cim, lo més dalt de tot. Em posaria un paracaigudes, jo, en tota la por al cos. Em llançaria i diria, t'estime! Arribaria fins al terra i el besaria. Així no puc. I diria, amor, això ho va fer per tu. Però tu no estàs. Te n'has anat. Perquè tens por. Tu també tens por de deixar-te estimar per la boja del pare que tindràs. Tens por. Somos un sueño imposible para olvidar en su sombra del mundo y de todo. Somos en nuestra quimera querida, dos hojas que el viento junto en el otoño. Somos dos seres en uno que amando se mueve para guardar en secreto lo mucho que tiene, pero qué importa la vida con esta expresión. Somos dos gotas de llanto en una canción. Pero qué importa la vida con esta separación. Somos dos gotas de llanto en una thank you.
gentlemen, we are finally flying into a zone of turbulence, murky and violent, just because one cannot look back on things without getting muddled up. It is now that one remembers that one's body is traveling at 1,600 miles per hour, and one can't go that fast without feeling anything. Because what is speed for if you can't feel it? And what one can't feel is resistance. Resistance to air, to life resisting. That damn funding opportunity announcement. A dense tour that is falling through. The rice that sticks. The step you can get right. The knickers that won't go down. The energy that is missing. Because equilibrium is not modulus, as many might think. No, that kind of equilibrium is death. Perpetual equilibrium. No, our equilibrium is a dance. And this flight is dancing it. So go back to your seats and don't resist. You don't need to. At least not until the lights are off, until darkness is complete, and you are back in your comfortable and personal travels, exempt from any danger. Tu li tens por a la mort? La muerte, a ver. La muerte como concepto, aquello que me contabas antes del miedo. O tu muerte, mi muerte, la muerte universal, la muerte de todos, porque la muerte, chica, la muerte es una desgracia. Es que yo no fui a morir en un avión. ¿Pero qué más da donde te muera? ¡No! En un avión no fui a morir. Todo el cos desintegrado. Els braços per un puesto, el cap per un altre, les cames per un altre, el peu que no coincidís en la sabata, no. És un amor en trànsit. No mors ni ací ni allí, saps? És un amor lleja, és un amor poc elegant, que no té glamour. Jo trobo que és com... trobo com un fracàs. Però, mujer, la muerte no és un fracàs. Si la muerte fuera un fracàs, seríamos todos unos fracasados, porque todos vamos a morir. No, así no, ¿eh? No, aquí no. Aquí no. Lo que quiere decir es que la muerte, pues, es un proceso. Desde que nacemos ya nos estamos muriendo y dentro de ese proceso, pues el fracaso sería, pues como un accidente. ¡Ah, no parles d'accident! A ver, has sacado tu tema, ¿eh? Bueno, pues patrem una altra cosa, per favor, mira, anem a parlar del fracàs. Lo que pasa que yo del fracàs no sé qué dir, porque no em resulta familiar. Pero tú no eras bailarina. Ah, vale, sí, pero a mí fracaso en zona frasco, fresco, carrasco, chubelfrasco, va a fracasar, Baltasar, carnaval último, un fracasar. A ver, un momento, perdóname. ¿Aquí qué pasa? ¿Que a la que no nos gusta algo pim pam debajo de la alfombra y escurrir el bulto? No, ¿eh? Nos curramos el bulto. Si hay que hablar de algo, se habla. Mira, nos curramos más. Se acabó el escurrir. Hoy, aquí y ahora, voy a fracasar para todos vosotros. Pero como sola no puedo porque no me sale, voy a necesitar de vuestra ayuda. Por favor, ¿hay algún fracasado en la sala? Alguien que la ha cagado bien, con experiencia. No me valen fracasitos. Por favor, no me digáis que no fracasa nadie, ¿eh? ¡Hombre! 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 No está mal. Vamos a ver, solo necesito tres. Por ejemplo, mira, tú, perdóname, pero diría que tienes cara fracasada, ¿eh? A ver quién más había levantado la mano, ¿ve usted?
No tiene cara fracasado, lo siento, otra vez será. Esas gafas no me suenan a fracaso. A ver, ¿quién más por aquí? Mira, antes, no sé si te vi, no lo había dicho, pero venga, tira. A ver, ¿algún fracasadito más? A ver, no hay fracasos, no hay juventud que fracasa, ¿eh? Ah, sí, mira, aquí viene un jovenzuelo. ¿Tú, fracasado? Vente para acá. Que tú sí que tienes la pinta que no veas. Venga, pero rapidito, va, que aligeras os hace tarde. Bueno, muy bien. Muchas gracias, ¿eh? Estupendo, los fracasados. Venga, vámonos. Sí que vale para casa, sí, porque no tarda tanto. Venga, va. Vale, entonces, ahora vamos a ensayar para fracasar, porque para fracasar hay que ensayar y yo más. Entonces, mientras tanto, nosotros hacemos el ensayo, el azafato que corre por aquí os dará un poco de vino y jamón y así aligeráis un poquito el ensayo, pero no os despistéis. Pero no, sí. ¿Me ayudáis a dejar usted? Vale, vale. El mundo está lleno de fracasados, venga. Vale, pues entonces. Vosotros seguidme. Entonces ahora vamos a nuestro fracaso. Yo espero no herir la sensibilidad de nadie. Porque en el fondo a todo el mundo le gusta ver fracasar a los demás. Así que con todos ustedes. ¡Música, maestro! ¿Quién importa? ¿Qué me importa el mundo cuando tú estás muy cerca de mí y no pido? A ver, un momento. A ver, ¿cómo te llamabas tú? Perdóname. Jordi. Jordi. No, no va, sí, hemos dicho que iba para atrás. Hace un mes que lo estamos ensayando. A ver, un momento. Entonces, mira, ¿sabes qué pasa? Que ¿por qué fracasas tú solo? Porque, a ver, a mí no me gusta que me hagan fracasar. No. Si quieres fracasar tú solo, te vas a casa y fracasas. Bueno, ¿el señor ese quiere salir o qué? ¿Hacemos el señor ese que ha dicho que no ha fracasado? ¿O lo haces tú otra vez? Vamos a intentarlo. ¡Música, maestro! ¿Qué me importa el mundo cuando tú estás muy cerca de mí? Y no pido más nada al cielo si me tienes tú. No me culpes si lloro, es la dicha que siento en mí. Y no sé de amor más inmenso que de amor por ti. Haz que nuestros momentos, cariño mío, duren toda una vida, dulce amor mío. Abrázame fuerte, cariño mío, así. Vale, muy bien. Vale, no ha estado nada mal. Yo diría que ahora casi ha sido un éxito. Pero yo quería hacer un fracaso. Entonces, un momento, tengo yo. Si yo quería fracasar y esto ha sido un éxito, hemos fracasado. Pero ¿sabéis qué os digo? Que como el fracaso no le interesa a nadie, vámonos a lo seguro. Señores, con todos ustedes, The Hit.
We will surely make our descent, which promises to be definitive and brutal. Well, all that goes up goes down, as we all know, and falls. What did you think, huh? That you will be up there forever, at the top, surfing at the crest of the wave? You can curl up into a fetal position, but it won't do you any good. There is no way back whatsoever. No lifting or steam cells that can defy the law of gravity. And this is serious stuff, my dear Bleach Flea. We are still descending, and all of us are falling. We are falling down, falling out, our teeth and hair, double chin, our good looks, falling down, our libido levels, everything is falling down. And however hard we resist and we run, nothing can save us. And this has nothing to do with crushing, my dear. There is no sound, however loud it might get, that can bring dignity here. No failure that makes you grow. It is a common and discreet fall, a falling lower and lower until you are burning in the flames of hell. And don't mourn and complain, woman, for you decided a long time ago to burn yourself out. Sí, y todos conmigo.
Por favor. Alguien se quemaría conmigo. Alguien sería tan amable de quemarse. ¿Azafato? ¿Sí? No hace falta que te diga que me muero por tener algo contigo. Es que no te has dado cuenta de lo mucho que me cuesta ser tu amigo. Ya no puedo acercarme a tu boca sin deseártela de una manera loca. Necesito controlar tu vida, saber quién te besa, quién te abriga. No hace falta que te diga que me muero por tener algo contigo. Es que no te has dado cuenta de lo mucho que me cuesta ser tu amigo. Ya me quedan muy pocos caminos, y aunque pueda parecerte un desatino, no quisiera yo morirme sin tener algo contigo. No puedo continuar espiando día y noche tu llegada adivinando. Ya no sé con qué inocente excusa pasar por tu casa. Ya me quedan muy pocos caminos, y aunque pueda parecerte un desatino, quisiera yo morirme sin tener algo contigo. Algo contigo. Algo contigo. Sol. Sol. ¿Qué? Please leave it. Let it go. Come in. Oh, give in for once. You're not alone, you know. We all fall. Can't you just do like anyone else del for montón, once? Del montón serás tú, con lo que me ha costado llegar hasta aquí del montón. Well, for this very reason, darling. You have got there, so relax. And now move discreetly. You know how to do it. Go on your point shoes without noise and leave the dance floor for others who are younger and more eager and have more things to say. Los jóvenes que se esperen, como yo me tuve que esperar. Y eso de que no tengo cosas que decir, solo dirás tú sobre cargo de papel. Come on, you've just remixed off your whole career here. This has already been done countless times before. Oye, tú sí que estás visto. Además, dime, listillo, ¿dónde está escrito? A ver, ¿dónde está escrito que hay que estar haciendo todo el rato cosas nuevas, eh? A ver, tú no vas a tu charcutero, al de siempre, y le compras tus choricitos picantitos y buenos, los de siempre. Pues yo también hago mis choricitos picantitos y buenos, como siempre. Y ya está. Y si no, sácame la armadura y te hago un beso. Listen, listen, Sol, listen. Right now there is no armor. Pues mira, sácame la pusa. La memoria es una fall you're about to take. But what memorials do in the Pusek? What these titles are for? What perdona, is it for you no with sabes, the insects no anyway? Tíos, what with fleas, flies, and the spider woman? What is it?
Mira, haya recortes, haya subvenciones, no haya. Haya dietas, no haya dietas. Vayamos en tren, en avión, en autobús, en metro, los bolos, lo que haga falta. Ahí estamos. But honey, they are not always the same ones. Flies only live one day and a half. A mí me parece siempre la misma. Look. What's happening to you happens to everybody. You have to take it the way it is. No, es que esto no es. Es que esto no es nada. Sácame las pelucas, por favor, la rubia. No, but what wigs? They are not going to save you. Come on, stop asking for things falling from the sky. I mean, what you have to do is to teach. Why don't you think about teaching? Eh? To show and pass on what you have learned. Que te enseño una teta, verás tú, mira, perdona. Pero yo lo que te enseño, no te tengo que enseñar, no enseño aquí en el escenario, ¿sabes? Además, mira, hemos hecho espectáculos hasta con excavadoras, ¿a que no te sabes? Yeah, I know. Pues ese, con otra compañía que también tiene nombre de turrón, la viuda, muy fuerte. Total, que la pala de la excavadora le rascaba la espalda a la bailarina. Hacíamos valses con las excavadoras, caballitos, inaugurábamos festivales, que era brutal, era espectacular. La gente nos decía, esto es mágico, esto es bestial, ¿cómo lleváis las excavadoras? Una maleta, señora. Of course, darling, of course, you really hit the bullseye quite a few times. You've had your luminous moments, like a star that you are, in its zenith, you have warmed people's hearts with your sparkles. You have awakened people's minds with your brightness, if you want. Just, it's done. Keep it and take it with you. But now it's time to descend, to slip downwards toward the twilight. Pues eso. No es el ocaso, la mejor luz del día. No puedo brillar yo todavía con esa luz. The comparison is not really accurate. A ver, pero si lo has dicho tú, por favor. Mira, un momento. Tú no has estado nunca en una puesta del sol detrás de tu montaña favorita. Y ese sol va bajando. Ese sol que va desprendiendo una luz cálida, sensual, mágica, que te calienta el corazón, que te toca el alma. Y tú estás allí sentado en tu tumbona con tu gin tónica en la mano. ¿No puedo ser yo esa luz que se refleja en tu gin tónica? ¿No puedo ser yo esa luz que se refleja en tu gin tónica? Con sus frutas de palabras se equivoca.
Tierra, mar y pino.